Bienvenidos a The Sounds of Puerto Rico. Aquí, cada sonido cuenta una historia, la nuestra. Gracias por acompañarnos en este momento tan especial para la Compañía de Turismo de Puerto Rico. Hoy, celebramos mucho más que una iniciativa, celebramos quiénes somos. The Sounds of Puerto Rico es una experiencia multisensorial creada con orgullo, en reconocimiento a nuestra cultura, nuestras raíces y la esencia de lo que nos define como pueblo, desde la música hasta los sonidos que habitan cada rincón de la isla, el coquí, el mar, la brisa, las calles y su gente. Porque los sonidos de nuestra isla no solo se escuchan, se sienten, se caminan, se viven y permanecen contigo mucho después del viaje. Sounds of Puerto Rico nos invita a redescubrir quiénes somos, vivir nuestra esencia y sentir con orgullo nuestras raíces. Gracias por ser parte de este lanzamiento. Gracias por seguir apostando por un Puerto Rico vibrante, auténtico y lleno de vida. Bienvenidos y que disfruten la experiencia.